Nyob zoo na, nyob zoo txog rau tsoom kwv tij los yog phooj ywg sawv daws na. Los peb mloog tus npawg Pob Tsuas cov nkauj ua ke na. Hnub no txoj hmoo tsis muaj, yawg kuj tau tso peb sawv daws tseg lawm, nrog tsev neeg tu siab kawg. Npawg Pob Tsuas kuj yog ib tug uas hu nkauj peb txhua leej txhua tus nyiam heev thiab daws tau txhua tus lub siab heev. Tau ob hnub los no mas yeej pom thiab hnov cov neeg uas hais ntau tsav ntau yam, tus hais zoo hais phem los yeej muaj na. Tab sis kwv tij Hmoob sawv daws thov kom peb sawv daws muab txoj kev xav es hais lus zoo xwb na. Txoj kev xav tsis zoo, txoj kev xav hais cov lus phem rau lwm leej lwm tus, yuav hais kev npam li ub li no rau tus neeg ntawd mas koj yuav ua zoo xav ua ntej thaum koj yuav hais koj cov lus rau tus neeg ntawd es hais cov lus phem phem na, hais tias niam npam li ub li no na. Ua ntej thaum koj yuav hais koj cov lus tawm rau sawv daws mloog mas ua zoo xav tso na kwv tij na, tsis yooj yim hais na. Rau qhov tias tus neeg ntawd thiab koj no nws twb tsis muaj teeb meem dab tsi na, nyob nyob koj lam cia li lam tau lam hais raws li qhov uas nws thiab lawv muaj me ntsis npa nham na, koj cia li lam hais ub hais no. Tus neeg ntawd thiab yus tsis txhaum dab tsi os, ces koj hais koj cov lus no ces tsis muaj neeg ev tau na. Qhov ev tau ces leej twg yog tus hais ces leej twg thiaj yog tus ev xwb. Ces yog koj tau hais lo lus hais tias phem li hiam mas yuav npam li ub li no no ces koj yog tus uas yuav npam ntag. Rau qhov koj no, koj thiab nws no nws twb tsis tau muaj npa nham dab tsi na, koj twb tsis paub txog nws qhov teeb meem na. Koj tseem siv muab tus no cem li ub li no, niam yog npam li ub li no no ces qhov no koj txoj kev xav xwb. Ces koj cov lus koj tau hais tawm lawm ces tsis muaj leej twg yuav ev tau li. Tus ev tau ces yog tus hais xwb. Yog tias tus neeg ntawd txhaum rau koj mas nws kuj yuav ev tau. Tiam sis tus neeg ntawd nws yeej tsis txhaum rau koj na, nws muaj nws teeb meem rau lwm tus, xyov tias yog teeb meem dab tsi na. Tab sis koj cia li xav phem phem, cia li hais cov lus phem phem no ces tej yam no ces koj yuav tau sau tag nrho, rau qhov tus neeg ntawd tsis tau muaj teeb meem rau koj, tsis tau tshuav koj nuj koj nqi, koj lam tau lam hais xwb ces koj cov lus ntawd yuav tsis raug rau nws, rau qhov tias nws thiab yus tsis tau muaj teeb meem. Ces koj cov lus koj tau hais tawm lawm ces nws yuav tig rov qab rau koj xwb. Es peb ua ib leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txawm koj hais lus rau leej twg los thov hais cov lus zoo zoo thiab. Koj tsis tau paub qhov teeb meem ntawd meej, koj tsis txhob maj muab tus neeg ntawd coj los cem li ub li no, thiaj li yuav tsis ua kev npam kev khaum rau koj lub neej rau yav tom ntej na. Nej cov uas ho hais hais xov xwm, muaj ib sab ob qis ho muaj kev sib cav sib ceg los muab tso rau hauv YouTube los hais los yuav tau hais rau ob tog, yuav tau hais rau peb sawv daws kawm. Tsis yog hais tias tus twg txhaum zog ces yuav mus hais li ub li no, kev npam kev khaum li ub li no no mas, tej yam no mas nej xav tias nej coj los hais li ntawd tawm tsam ntawd kom nej tau nyiaj YouTube no, tab sis mas nej cov nyiaj YouTube ko kuv ntseeg tau tias yuav kho tsis tau nej cov lus phem uas tig rov qab rau nej ib hnub li os. Yog li ntawd peb cov kwv tij Hmoob xav kom hais cov lus kom zoo rau peb sawv daws kawm na. Peb cov no mas peb tsis nyiam tawm tsam nrog leej twg li, leej twg hais lus phem lus zoo los peb mloog xwb. Rau qhov tias peb cov uas neeg tsis nyiam tawm tsam, tsis nyiam uas hais leej twg li no na, txog txij hais tias peb twb tsis nyiam lawm ces kuv xav tias ntshe lub ntiaj teb no yeej tsis nyiam tag nrho lawm na. Ces tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, sawv daws txawm los hais hauv no los thov sawv daws hais lus zoo zoo rau tus npawg Pob Tsuas los yog nws tsev neeg na. Cov uas hais lus phem phem thiab hais lus uas tsis zoo, xav phem phem rau uas npawg Pob Tsuas na, txawm nej tsis tham tawm thiab nej tsis qhia los yeej ntseeg tau hais tias lub sij hawm thaum nej muaj kev nyuaj siab thiab lub sij hawm thaum uas nej los txog tsev es nej ua tub qaug nej tus niam tsev, nej tus niam tsev tsis pub nej nrog nws pw na, es nej chim chim siab tias tuag kiag no na, es nej muab nws cov nkauj coj los tso kiag mloog ces nej yeej kaj siab thiab nej rov qab zoo siab lawm. Ces yeej ntseeg tau hais tias nws cov nkauj yeej los daws tau sawv daws lub siab, los deev tau sawv daws lub siab kom sawv daws lub siab no nws kaj, nws txhob muaj kev nyuaj siab. Yog li ntawd txhua txhua tus yuav tsum txhob xav txoj kev phem rau tus npawg Pob Tsuas thiab na. Tu siab ua nrog tsev neeg tu siab thiab pom nws poj niam me nyuam quaj li no xwb mas yeej pab hlub nws tsev neeg thiab nws poj niam me nyuam kawg nkaus li. Tam sim no ces tshuav nws cov nkauj xwb na, cov nkauj no yog cov nkauj deev siab thiab mloog tau muaj ntsiab lus zoo heev li. Mloog thaum twg ces ua rau yus lub siab yeej kaj mus lawm qhov ntau na. Li ntawd xwb na ib tsoom kwv tij sawv daws na, lub xyoo tshiab no mus thov lub ntuj lub teb pov hwm peb txhua txhua leej kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, kom tus neeg uas xav txoj neeg kev phem phem es hais lus phem phem rau lwm leej lwm tus ntawd los thov kom xyoo no nws txoj neeg kev phem nyob hauv nws lub hlwb lub taub hau ntawd, thov kom lub ntuj ho muab rhuav tshem kom tas mus es muab cov niag txoj kev xav zoo thiab lus zoo coj los rau rau hauv nws lub taub hau ntsis thiab, es kom nws ho hais cov lus zoo rau lwm leej lwm tus thiab, es thiaj li tsis muaj kev npam kev khaum rau nws rau yav tom ntej thiab. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Ntiaj teb tsis xis nyob li lawm os. Txij thaum tsis tau koj los nrog kuv nyob, ntiaj teb ces ntsiag to txhua hnub txhua hmo. Ntiaj teb tsis xis nyob rau kuv li lawm os. Ntiaj teb tsis xis nyob li lawm ne. Txij thaum tsis tau koj los yog kuv seb, ntsia lub ntiaj teb ces tsis muaj ib txoj kev. Ib hnub twg ces ntshe yuav ua ruam piav tes. Cas koj mus ua lus neeg luag ntxhi, nyob zoo nkaus li tsis muaj kev nyuaj siab. Koj puas yuav paub tias tus koj muab tso cia tseem tau kev ncu nciab puas zoo koj lub siab. Ntiaj teb tsis xis nyob li lawm tiag. Txij thaum tsis tau koj los yog kuv nplooj siab, ntiaj teb dub ncwb nciab rau kuv txhua hnub. Lam tos hnub siav tu thiab hnub ntawd tag. Cas koj mus ua lus neeg luag ntxhi, nyob zoo nkaus li tsis muaj kev nyuaj siab. Koj puas yuav paub tias tus koj muab tso cia tseem tau kev ncu nciab puas zoo koj lub siab. Ntiaj teb tsis xis nyob li lawm tiag. Txij thaum tsis tau koj los yog kuv nplooj siab, ntiaj teb dub ncwb nciab rau kuv txhua hnub. Lam tos hnub siav tu thiab hnub ntawd tag.